Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ne tog'da proyektimizga keldik. Proyektimizning ko'rinishlari ajoyib azizlar. Ko'rib turganingizdek, vadi-vadi shtuka turkularni urib tastagan ekan. Kishi bo'lamiz dedi. Sosun. Rashotqul dedi. Rashotqul jiberib Balaşağa bağı batırmız bizlerge de, bizlerge de akşa gerek de degen et keşe. Sonmen keşe ballarga da zvonu getip aytıp edik. Obşi hesaplaganda bizlerge 300 min som jin alıp turuptu. Dostlar. 950 minga sırtın istep beredi. İşine ödedi sosun. İşke jumsalar. Bugün ustalar keldi mi kelmedi mi oyağım bilmeymin. Hazır kırıp görüyoruz var mı yok mu? Al kettik. Çok ustalar yok kelmedi. Менше столлар жоқ, келмепті ғой. Азғантай растуыр қалып еді, қатып қалыпты. Қашан ақшасын рошкатламағанша келмейді бұлар енді. Dostlar, ustalar келіп кеткен екен. Садақа бар депті, той бар депті. Аха да ұйықлап отқан екен, түсінбей қоя ғой ұйықтарын. Сап-салқын болып тұрған ғой, ше. Кішкентай қақта. Кішкентай қақта. Телевизор көріп отырсам ба? Не хабар болды осы хабар. Хабар жоқ. Не жоқ. Не хабар? Хабар жоқ. Басқа каналға қалай өзгертеді мынаны? Азында келіп кетті ме асталар? Азында келіп кетті. Сөйтіп? Садаға бар, той бар. Садаға той бар деп кетті ме? Сонымен қашан келеміз дейді? Бірінші. Бірінші күн келеміз дейді? Қала күн демалып бірінші күн келеміз екен. Бірінші күні әкелерін даярлап қойын деді ма? Нәға пойны ақши деді шеттеді. Аш. Бір жағына жетеді ол. Қаяғын сізді жоқ, не ақтыма, не ақтыма? Яқтыма, сімейді нәй екі өсі. Мұны яғына жетеді. Яқа жетіп болады пойны яғын. Еше қалта бөреді. Şu kötü bir şey. Şu
6 7 8 9 10 11 12 13 14 қалта еді ғой кеше. Екі қалтасын алды ма? Екі қалтасын алды. Сетпей қалды ма мен? Сетпей қалды. Ааа, сол. Күн деген жанып тұр. Масқара болды. Әк керек екен е. Әк керек екен е тағы. Тағы төрт қалта тек ішеге қойған басып. Неше қалта? Төрт қалта. Төрт қалта? Ішіне қойған басады. Төрт қалта мен жетпейді ғой төрт қалта. Сүйегім болып қалады. Сүйегім болып төрт қалта емес. Қырық қалта шығар. Қырық қалта білмеймін. Азында белгілі болады енді. Қала күні емес, бірінші күн келеді ғой. Бірінші күн келеді. Бірінші күн келемін деді ма? Әкеліп бер әйтек. Басады ғой, ана тексемес жерлері бар ғой. Ана кім сыпады? Папам екі. Не, ауысып қалды, поны бастық. Яқта қалды артына. Артына мы істедіңіз бе? Мен артына істемен қалы алай басамыз. Кейін үзбесті басам. Қаралайын болып тұстау керек ағасы. Кейін үзбесті. Жолтты ғой мені. Жолтты ғой. Жапоз кіттей. Шықтыпты. Напор жоқ па? Жапоз жоқ. Мынаны шытып кетір көріп жүру керек. Сонымен финал. Ат көзлерін шығараман деп еді ғой. Ат көзін білмеймін. Адам жоқ ай. Өзім шығарамын дедім. Папа өзі шығарады. Шығара аламын екен. Қайтам ау. Қайсың есің болып қолады ма есік туырлау керек еді. Кеме есік туырлау. Құлас үй деген ертектегідей болды деп атыр. Расы менім. Сондай болды әзілер. Ертектегідей үй болды мінекей. Қырлары мощный. Зор. Алдыңғы үй қандай еді, қазіргі үй қандай. Достар, міне ұсталар бірінші күн емес, ертең қала күн келеді екен. Бүгін садақалар бар екен. Сол садақаға барып келеді екен. Так. Кеше Қазақстаннан Аймағамбет пен Нұрлан екеуі 15 мың теңге тастаған екен. Каспий Голдқа. Достар, қол ұшы көмегін беріп тұрайық. 950 мың СВО-ны сұрап отырыпты. Сыртына расчет қылды деп. Ертең келеді екен, құда қалесе. Ертең сыртына ақшасын беру керек. Оны алуымыз керек, басқа продукт анауын алуымыз керек деп отыр. Дұрыс, оларда осы құрылыс арқалы семьясын бағып отырғаннан кейін. Соларға 950 мың беруіміз керек. Содан кейін ішкі жұмысына өтеді. Ішкі жұмысына өткенде де ішіне хәк алу керек. Құлақсын беру керек дегендей. Қайтамына ағамызға рахмет. Біздерге 40 қалта берген соған қуанышлы болып отырмын мен. Әр видеода да айтып кетіп отырмын. Алла разы болсын. Аллах бәрін көріп тұрыпты. Рахмет. Сізге сол 40 қалтаңыз 400 қалта болып қайтады, аға. Алла разы болсын сізге. Сондай ағаларымыз бір жәрдем беріп жіберсек, хәк жағынан және керек болып отырыпты. Ішілеріне хәк керек, ұста қол ақысынан зорға тауып беріп отырмыз, расын айтқанда. Садақа сорай бермейін деп біреулер айтады, халықтан ақша жинау маңызды емес. Әркім әзір
Şumusta köpçülüğü, köpçülüğünde kreditler var. Oğuram kayta jerden berip atkanda rahmet kalkımızın. Alğısım şeksiz. Eşkanday nariza emes. Su derecegeden keldi oğuram evimizde. Әстен, әстен болып отыр. Қол көмегін беріп тұрың, құлағыны. Поддержкілеріңіз беріп тұрың. Қанат бір зат десе ме? Жоқ, әңгіме. Жоқ, ау дей береді ғой. Маған айта сал ғой, Қанат, сөйтіп айта бер. Жоқ, айтты ғой. Ал жасқан сәр. Ертең келеді ғой онда ұсталар, е? Ертең келеді деп кетті. Демаламыз деп тұр. Сипір қашан келеді деп айтсаң, маған сипір қашан келеміз, базарға барамыз ба деп. Неше қалтадай керек деді? Әктен. Айтпады ма? Қайқа. Ішке. Ішке жетіп қалар дейді. Мұна ма? Мұна жетпейді ғой? Сұрты. Ше екі қалтаны салып кетті ме? Бұл жетпейді ғой? Ана ішінде бар ма? Ана ішінде. Е, общий, общий етен. Ана общий, неше қалтадай. Так, мне она жетсе, көрі-көрі, неше қалта бір жаққа кетеді, соған мне ғана да есеп алып. Аз 12 қалта бар ма? Яққа 12 қалта кететін болса, мне ғана 12 қалта, мына жерінен мына жерге дейін 24 қалта. Мне ғана есеп алсақ, бір 10 қалта мен сонда 12 24 34 қалта мен болып қалады екен да онда. Бітіп қалады екен. 34 қалта. Ағаларым сол хак семен сататын ағаларымыз болса 34 қалтадай хак кететкен 35 қалта дейік. Сол 35 қалта беремен дегенлер болса жақсы болар еді. Бір қолы қотыла жіберіп аз қалып тұрды, соның несінен құтылып алсақ. Өлшеп көрмедіңіз ә несіне? Бір метр алып өлшеп көру керек, кеше 120 квадрат деді ма? 120 квадрат шыға ма? Мен өлшеп көрейінші. Так, достар, квадрат метрін шығардым. Общий 110 квадрат шығардым енді. 11-де 8.40. 11-де 8.40, 19-да 4 болып тұрды. 19'da 4'te 2'ye kubitsek 38 kvadrat boladı. 38 kvadratta 3 metrge kubitken de 116 boladı ne? 116, 4, 116'dan 60'daymış. 5 aynan 60'daymış. 110'da 4 kvadrat boladı. Ne? 6 terezeni aldık. 6 kvadrat. Alındı. Общий 110'da 4 kvadrat. Şimdi ustalar kayıt çağıradı. O yağın bilmeyemem. Az. Soya. 110 квадратты көбейтеміз 8-ге, 8-ге 83200 болды дейді. Сондай құда қалесе азыр. Я ұсталар неге кеткен екен, ертең азында келеді. Қол ұшы көмегін сөйтіп тұрсаңыз. Кенен неғана тағы айтып өтіп кетейін. Қолына ағаш керек, сүйірді боллау керек, мінеғын боллау керек. Ағалар аталар бір көмек беріп тұрын. Бір поддержка беріп жіберін, аз қалды. Құда қалесе болынады мына жерде. Жаңа неше қалта дедік? Неше қалта? Так, ана жаққа 12 кеткенде мына жаққа 12, 12, 24, 30, 24, 34. 34, 35 қалта болса, 35 қалта айқы болса жетіп қалады. Құм жетеді. Құда қалесе, сұяғын полласақ, мұнияғын
işin штукатуркасын істесек, ішінің квадратынан бір есептеу керек. Сөйтіп тұрып, бұл қол ақысы бар ішінің де, демде ертең ішіне де өтеді. Басқа нелеріміз бар, заказларымыз бар, тездету керек деп отырыпты ұсталарда. Тезлеріп, поддержка беріп жіберуіңіз керек болып тұрыпты. Қолдан келгенше тездетіп жіберу керек. Неге? Демде ұрып-ұрып шығады бұнда. Құда қалесе. Іші сап салқын болып тұрған екен машина болып. Осылар. Бір қолап қуатлап жіберіңіз. Ал, онда сіздермен қоштаспаймыз, кейінгі видеоларды көрсеткенше қоламыз. Кухнямыз мына жақта шай ішетін болып қойған екен ғой, мошни болып тұрған екен. Сап-салқын болып. Мына астына да ящик қойып жіберу керек екен. Құда қаласа аз қалыпты. Әзіздер, сіздердің арқаңызда бәрі. Соғырақын болды. Есігін құрып қойса тезірек. Жақсы болар еді. Ал пока де жүр. Пока-пока. Болыпты достар. Кейінгі видеоларды көріскенше. Сау саламат болу. Қойылып отқан Каспи Голд карталарымызға PayPal қолмастан. Қолдан келгенше поддержка беріп тұрамыз. Неағын не ұлады?